Cześć siemaneczko, ja jestem Fabriv. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować sterowniki do pewnej nowej klawiatury Genesisa. No nawet może nie aż takiej nowej. Jest to Tor 660G2. I tak, no i pierwsze co robimy, no to musimy sobie w Google wejść, no i wpisać sobie genesis.pl/genesis.pauzazone.com, wejść sobie w produkty, klawiatury i w tą jedną z waszych klawiatur. Jak macie G2, no to klikacie w G2, ja jestem już na G2, kliknę sobie jeszcze raz. I co musicie zrobić, to zejść na sam dół, sobie zjechać. I tu macie taką zakładkę jak do pobrania. Klikacie w to i macie aktualne sterowniki Software Genesis to 660G2 zip. Klikacie pobierz, pobiera się wam to, otwieracie tego zipa, tu klikacie zamknij, otwieracie dwa razy, na tym klikacie na folderze i klikacie to. To jest już jako launcher taki, który się nam musi zadawać. Klikamy tak. Nie wiem, czy się tam wyświetliło, ale to się od Windowsa to nie zawsze się to wyświetla. No i wybieramy język polski, dajemy dalej. No i tu gdzie się nam to zainstaluje się nam to. Ja to tak zostawiam, bo to jest dysk systemowy. I taki będzie folder start i klikamy instaluj. I klikamy run. No. Ja niestety tej klawiatury nie mam, więc wam nie pokażę co i jak, ale tu możecie sobie robić wszystko, jak ja zauważyłem. Jak ja sobie poczytałem o tym, to można sobie fajne, nawet można sobie automatyczne kolorki zmieniać, można sobie zmieniać, no to tak naprawdę wszystko, więc to zależy od was. Prawdopodobnie też, no tak, no kolorki i nie tylko. Więc tam już sobie musicie tę aplikację obczaić, bo ja niestety się nie połączę. No i co? No i jak ktoś ma Gateron Brown, to robi dokładnie tak samo. Schodzi na sam dół i klika do pobrania. I tu ma osobną jakby software osobny, to jest Tor 660 Black, tu jest akurat nie Brown. I później też mamy do klawiatury Gateron Red. Robimy dokładnie to samo. Wjeżdżamy na sam dół. I tu mamy tak, poprzednie czy aktualne i zawsze instalujecie aktualne. Jeżeli wy wam aktualne nie działały, no to wtedy instalujecie poprzednie. Ale raczej aktualne wam będą działać. Więc klikacie też pobierz i instalujecie to tak jak wam pokazałem przy Gateronie G2. No to by było na tyle. Nie wiem, zostawcie lajka, a jak chcecie. Dajcie komentarz jak chcecie, postaram się przypiąć serduszko, jak będzie super fajny komentarz, który mi napiszecie, że jesteś zajebisty. I o to chodzi, takie komentarze to ja lubię. No i co? No i dziękuję wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się do następnego, cześć.